mi go̱r ni ɣöö a ni̱i̱l bɛ gɔaa. Go̱r ɣöö dee nɛ nyuur, dee nɛ nuäärä, dee nɛ kɛ woc rɛydan. Kuäär nuäärä ti kɛ kɛn problem kä South Sudan tin jäl kɛ macakɛl gäärä tin na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Cɛ wee nuäär mi thiëëk ɛ yɛn ɛ jɛ mɛ yäŋ du mi thilɛ mɛ cia röm. Bɛ ca̱r kɛ ɣöö derɛ ji̱ jiök wurɛ mɛ tɛkɛ ji̱ raandu ma thi̱n. Käm ni ɛŋä yɛn ruacɛ kɛ ja̱ŋ mɛ te gäkädɛ bɛ jiök wurɛ mɛ tɛkɛ ji̱ raandu mɛ ja̱ŋ ma thi̱n. Käm ni ɛŋä dee bɛ col ɛ dämaar mɛ ca näk rɛy ko̱rä tëë kɔn tëë wäk. Mi luni ɣɔn nɛy ɛ ti mä ka̱n ɛ waŋdan lɛp kɔn nɛy ti kɔn in ta̱nɛ kɛ South Sudan kɛ kui̱ nuäärä. South Sudan kiɛ Ala Nil cɛ bi gɔaa. Kä nɛy tin tekɛ problem. Kɔn ja̱a̱ŋ ɛn ɛ ta̱y ɣöö mɛ ka̱k ɔ mac mɛ känä kɛ ɣöö diök kɛ wä nyieny kɛ naath ti tɔ ji̱ ranä kɔ cärkɛ mëë ta̱k ɔ kɛɛl kɛ tɛ̈t, ta̱k ɔ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, ta̱k ɔ kɛɛl kɛ dɔ̱ŋ. La Nuup ɛn tin tekɛ Jubal thiääkɛ kɛ wanɛ mɛ. Ciɛ wee thilɛ mɛ jiääk mi mɛ te kamɛ da̱ŋ ji̱ pa̱a̱r wurɛ ti. Min luni ɣöö nɛmɛ nɛy tin gɔw kä Junub cikɛ wee kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ Gatkuɔth Kam, ɛ Koc Yɔ̱c Jiök Bartiɛn, ɛ wur mi yɔal ɛ Tɔm Ithkum ɛ kän. Ɛ kɛn nɛy ti ɛ ciötkiɛn kuɛn ɛ gɔw ni kɛn kɛ Ala Nil ti la wä kua̱r ciëëni kɛ nɛy tëë yi̱ li̱w cɛ wee kɛ nɛy diaal i̱ tëk tin täämɛ thilɛ ram mi gɔaa ma thi̱n. Mi luni ɣöö bä ka̱nɛ kɛ woc kä kɔn banɛ rɔ la̱r thuɔ̱k gaarɛ ruac in kuɛl ɛ la̱r lärɛ jɛ nɛɛkiɛn. Kä la̱r yɛ kɛ thok jalap ni go̱o̱rɛ ɣöö banɛ mathma kɔn diaal banɛ liŋ. Cɛ wee nɔmɔ mi ka̱nɛ waŋdan lɛp kiɛ ka̱nɛ la̱th lät. Cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. Ruac mi yäk ruac mɔ ca wä nyɔk ɛ wur mi ca cɔl ɛ Dɛny Yiëë Thany Piɛny Pan. Kä Jɔŋley kä dhɔr ya cɔl ɛ Yööt. Yiëë Thany Piɛny cɛ wee ɣän ner kuäär in käp jiëc. Kä ner ram in guur jɛ. Kuäär in käp jiëc ɛn ɛ ben ɛn wanɛ mɛn mɛ jäl ɛn malä kä go̱o̱rɛ ɣöö bi ɣɔw bɛ tekɛ mal. Kä mal bɛ ben la̱a̱dhim. Duundɛ ɣöö tɛmɛ ka̱mɛ lat ɛ bä la̱r yɛn walɛ. Yɛn nɛy ti cia nyuur ti. Thok duëël lanä nuäärä cɛ wee tekɛ kɛ mäc kälɛ mä di̱t ni jɛn. Kɛ ɣöö nuäärä go̱o̱r raan duundɛ kä South Sudan bɛ yo̱o̱ bɛ riŋ bɛ bä kuarä kɛ ma̱a̱c bɛ kä wä tɔ̱a̱ŋ yɛ ɣɛ waŋ. Jɛn bɛ kä wä tɔ̱a̱ŋ yɛ ɣɛ waŋ. Ɛ Dɛny Yiëë in ruacɛ Bor ruacɛ kä Yööt Pan jälɛ kɛɛl kɛ Dɛny Wuɔl. Kä ruacɛ mɛ ca la̱t wanɛ mɛ kɛ kɔr a yam tëë wäk ka ciötkiɛn kuɛn kɛ nɛy tin kɔn tin kɛn ɛn a ji̱ ɛ kiɛn South Sudan ɛ gɔaaɛ. Asma dee ya Junubin kuɛ lɛ guic bɛ yɛn nɛy tin kɔn in cual ɛ nuäärä tin kua kɔn ɛ muc misleading. La̱rkɛ jɛ ɣän ɛn Junub Sudan kɛ li̱w gɔw ni nɛy da̱ŋ diɔ̱k thi̱n. Gɔaa ni wur mi yɔal ɛ Gatkuɔth Kam min te gat ni Abdalla Faruk Gatkuɔth. Gɔaa ni wur mi yɔal ɛ Kony Yɔ̱c Jiök Baar. Ca wee gɔaa ni wur mi ya cɔl ɛ Tɔm Ithkum ɛ kän Gua̱n Jäny, Gua̱n Jäny Tɔm Ith. Ɛ kɛn nɛy tin gɔw kä nuäärä diaal ɣämɛ te ni kui̱ kiɛɛrä kiɛ Ala Nil kɛ li̱w wee yiath ni kui̱ dɔ̱diɛn ni gɔw ni nɛy da̱ŋ diɔ̱k thi̱n. Ɛ Dɛny Yiëë kɛn nuäärä ti̱ti̱. Ɛn ɣöö mi go̱o̱r raan duundɛ la naŋ kɛ kɛ ba kɛ wä kua̱r ma̱a̱c. Dɛny Yiëë Thany Piɛny ɛ jɛn ni kɛn nuäärä ti̱ti̱ min bɛy kä kɛ ɛn täämɛ naŋ kɛ la wakä kua̱r ma̱a̱c kɛ mäth la ram kɛl. Kä kɔn ca lar kɛ South Sudan ni canɛ gɔw kä ɛ wut nuäärä ɛn ruac ɛ nɛn ɛmɔ. Gɔɔydiɛn ku la wani kä ka̱c ciötkiɛn mention kɛ nath Lo̱l Gatkuɔth ni tin to̱r kɛ na kɛ government kɛ nath wut mi ca cɔl ɛ Ko̱o̱r Ruɛɛni tin kɛn ɛ government ɛ gɔaaɛ. Kɛ nɛy diaal in kɔn ɛ nak kɛ na rɛy lɔɔkä nath ma bo̱o̱th dhɔl tin la̱rkɛ jɛ kɛn ɛ government te ruc mɛ cuɔm. Kɛ nɛy diaal in kɔn in to̱r kɛ na nath Patuɔt Kɔŋni tin la̱rkɛ jɛ kɛn ɛ thilɛ mɛ päär kɛ ja̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä liɛŋ ruac inan in ca lat ɛ wur jäŋä Pariaŋ tëë pay nɛ kɔn ni̱n ti da̱a̱r rɛw ti. Nuäärä tia̱ wani. Ruac mi gɔaa mi ya lat ɛ General Lu Bayä. General ci lɔcda tɛth ca kɔn liŋ. Tɛkɛ mäthɛl mi ɛ ka̱m naath kä South Sudan. General duɔl ëëdan ëë ca duɔl ɛ kɛn kä Kööbɛ ɛ duɔl mi gɔaa mi yɛn ɛn. Mi kɛ nuäärä mi la duɔl kɛ kɛn duɔl inan. Tɛkɛ ram dee kɔn nyɔk kɛ mäthliit kä South Sudan kiɛ dee kɔn nyɔk kɛ näk. Cɛ kulɛ wä garɛ mi ti gan muɔrä da̱a̱n dhieec. Kä pen kɛ ji̱ kuën ɛ kɛn jiök ji̱ ci bi kuɛɛn ti di̱t ni kɛ nhiamdu. Nɛy tɔ̱ nhɔakä ni ji̱ kɛn kiɛ lo̱kä ni ji̱. Ɣän derɛ däk piny yɛn ɛ kɛ kɛ ɣöö kɛn nɛy ti pen kɛ ji̱ ɣöö bi tɛk kuay. Di̱t ŋu lɛl. General Luba Yään ɔmɔ ruacä nɛn ɛmɔ ŋu. Rɛy lɔɔkä. Kɛ Köpɛ. Kuɛn nɛmɛ lɛ kɔn pɛɛr kɛ ta̱a̱ min te kɔn kä South Sudan in jiök kɛ kɔn ni gɔaa wä yɛn Nuäärä la wä nɛy ti gɔw thilɛ mɛ päär kɛ yɛ kä nɛy tin kɔn in kua kɔn lɛ misleading. Kä jiök kɛ kɔn ni cia bia kua̱r kä South Sudan. Jiök kɛ kɔn ni gɔaa wɛ kɛ ɣöö tɛ̈r a köör kɛ nɛy ti ruac dɛny yiëë na dɛny yiëë thai piɛɛc ni thi̱n ti nɛy tin buɔ̱th kɛ kɛn te nhiamdiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. La kuany kɛ general chief of the staff ba wä no̱o̱n ni nhiamdiɛn ba wä no̱o̱n ni ja̱a̱ŋ. Ba nɛ abdɛ nyɔk kueny ni wur jäŋ. Kä jiök kɛ kɛ ɛn South Sudan ɛ kɛn ɛ dhɔran mi gɔaa kua nɛɛkiɛn lɛ wä nä kä thilɛ kuäär mi ka̱m kɛ kɛ kɛn nɛy ɛ tɔ liɛŋkɛ ɛ puc thiëŋkɛ. Nɛy tɔ ruac ɛn ɛ tɔ dɛm. Di̱t yɛ lat ɛ Nuäärä kɛn ni la wakä yuac ma̱a̱ kä na̱k kɛ näkɛ mëë pay kä näk kɛ yio̱o̱t ɛn yio̱o̱t ɛ kulɛ wä ruac thi̱n ɔ ca na näk thi̱n. Nɛy tëë na̱k kɛ yio̱o̱t kɛ män kɛnɛ gaat tɛ ram cikɛ naŋ ko̱o̱r. Nɛy ti jiɛn naan diɔ̱k. Gui̱i̱ ɛ bädäk cu kään nɛy da̱ŋ bädäk cuɔ nɛy ti jiɛn diɔ̱k cuɔ kä näk kiɛn yio̱o̱t ruac thi̱n. Ni ɛn jɔw wec ni ɛn gueth inan. Män kɛnɛ gaat ti cual kɛ näk kɛ yɔw tekɛ UN nɛy te ya juɔc raar rɛy wec. Cuɔ kɛ cɔl i̱ ɣɔw te luäk UN bia yɛn diaal ba yɛ bä luäk. Ku ben ni kɛn wä kä wä göl rɛy duëël mi päny wä i̱ yo̱ tuɔk kɛ mi yɛn ŋɛ wun näkiɛn. Kä cuɔ kä duac mac. Ram ëë cikɛ naŋ ŋa mɛ tɔ̱ŋ dee kulɛ wä wee naŋ kä front line. Ci ruac mi yiëk ruac yɛ lar kɛ lo̱l kɛ rɔ kuɔth ciɛ nyɔk kɛ lat ɛn te di. Ruac yɛ tekɛ lo̱l a jɛn ci rɔ nyɔk kɛ ruac kɛ ji̱ mɔ. Kumɛ mi näk muɔth thi̱n. Kä ciɛ go̱o̱r bä yɛn nɛy tin kɔn ɛn ɣa̱c muɔth thi̱n in kun ɛn ɣöö derɛ yɛ no̱o̱ŋ nhial derɛ yɛ bä jakä kua̱r derɛ tekä tɔp kä South Sudan thilɛ. Ca ŋa̱n ɛmɛ kueny ŋä yɛ mi kual ɛ woc ni jɛ. Kä gua̱th diaal in ka̱p kɛ dee kä yɛn gaat Nuäärä tin tia̱a̱ŋ wanɔ tin ruac yɛ Nuäärä la wa näk ni kɛ kɛ tëët yuac kɛ kä ma̱a̱c. Duundɛ ɣöö ɣän nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ bi Kuoth bɛ nyuɔ̱th kɔ yɛn nɛɛkɔ tɔ̱tɔ̱ mi raan rɔ dee pal piny cɛ dee mäni ɣöö ci duunda ci riɛkda cɛ thuɔ̱k. Dee kɔ kui̱ ɛn ɣöö ram mɛ mëëdan dee tɛk wanidiɛn. Ɛn ɣöö la jiɛc raan ni ba bɛ moc tär ji̱ muk bɛ bä ruac ɛ lo̱ŋ lo̱ŋ rɛydan näk ɛ thok Nuäärä. Latdɛ ti kɛc kɛɛc ti gua̱c ciek kɛnɛ nhial kɛnɛ piny ti ci rom gɔaa. Kɔn mi yakɔ lo̱k kɔn Nuäärä kä South Sudan lar kɛ jɛ jiɛhɛ ɛn gɔyɛ bia la̱th yɛn garä da̱ŋ ŋuan kiɛ thiathiin da̱ŋ dhieec tin ŋuɔ̱t ɛ kɛɛl kɛ government ɔ ba gɔy ŋukä la thiec rɔ̱dun. Mi cakɔ lo̱k kɔn Nuäärä tin kɔ̱kiɛn kä South Sudan wa cakɔ gɔw. Gɔy yɛn bia nyɔk kɛ läth yɛn nɛy tɔ ŋuɔ̱t ɛ kä South Sudan, ŋuɔ̱t ɛ kä South Sudan dee pän puɔth ɛ kuɛ a kumɛ kuɛ yɛ support ɔ. Mi kuakɔ wä thuk kä South Sudan yakɔ juɔc raar kɔn Nuäärä yakɔ thil thi̱n ɛn gɔyɛ bia läth ɔ ba gɔy ŋukä. La̱rɛ ɣä. Ciɛ min kuɛn kɛ bän alɛ ni̱i̱l kɛɛliw wä gɔw ni nɛy da̱ŋ diɔ̱k thi̱n. Gɔw ni Kony Yɔ̱c, gɔaa ni Kony Yɔ̱c jiö bar tiɛn, gɔaa ni wur mi ya cɔl ɛ Gatkuɔth Kam, gɔaa ni wur mi ya cɔl ɛ Thomas Kumɛ Ka̱n Jäl. Min luni ɣöö kɛn tha̱a̱ŋ Jinub ni tɔ diaal ɔ jiäkɛ. Kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kä South Sudan mi cikɛ duɔth dee ŋu lɛl dee rɛ kuäär jiɛ. Mi ci ku duɔth ni yɛn thok duëël lan yɛn nɛy rɔ yɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ dee yot tɛkɛ Lo̱l Gatkuɔth derɛ a wur mi gɔaa, ta̱a̱ min tɛkɛ wur mi ya cɔl ɛ Ruenyɛ Kiɛɛr Piny Liaw derɛ yua wur mi gɔaa, ta̱a̱ min tɛkɛ Kuany Col derɛ a wur mi gɔaa, ta̱a̱ min tɛkɛ Taban Dɛɛŋ derɛ yua wur mi gɔaa. Kä ɣalɛ ni̱i̱l kɛɛliw mi luni ɣöö yɛn haddɛt ɛ ca kuɛn ɔ kiɛ yɛn haddɛt ɛn ti a jiɛn ɔ kɛ kui̱ kä ɣöö ba Nuäärä näk kɛ tetdun. Ci ku duɔth ni yɛn ca Nuäärä juɔc raar kä South Sudan yɛ ma yakä juɔc raar cɔal kɛ Lo̱l kɛ Ribol kɛnɛ kä Sudan ɛn wanɛ yɛ kɛ pan ɛ ta̱nɛ ruacɛ. Ca kɔn naŋ nɛy di jɛn bä kɛl kä Sudan ca kä däpuɔt ɛn täämɛ naŋ kɛ räŋ kɛnɛ jäl ɛn täämɛ mɛ ta̱nɛ ruacɛ. A dho̱o̱dho̱o̱kiɛn liny a la̱th luaak ba kum. A ciɛw ciɛwkiɛn ɣɔaa raar ya la̱th ria̱th ni naŋkɛ Jinub. Dho̱dho̱kiɛn kɛ nɛy tin guɛc kɛ yɛ ba duɔ̱ɔ̱r jiɛ thi̱n ba raan yɔ moc kɛ keth ba kum ba jiö raamɛ. Diɛw kɔ jɛ ɣän tɛɛkɛ yat kä ji̱ mal pɛth tëë kɔn dee da̱k kɛ wei. Ram ɔ ciɛ ɣöö tɛɛkɛ yat go̱o̱rkɛ ni ɣöö ca nɛn yɛ tɛɛ gua̱a̱th lät ɛ tɔ̱ŋ ɛmɛ luäŋ la̱t yio̱o̱mikä. Kiɛ mi tɛkɛ ka̱nɛ tɛ ta̱a̱ wi̱i̱l rɛy wec ŋuanɛ tɛ ti lätɛ a la̱th luaak ba ram yio̱o̱ thok bomi. Kɛ nɛy tin kueckɛ ɣöö nɛnɛ kɔn cakɔ ciɛŋ a jiäk kä South Sudan dee ka kɔn caap ji̱ nuɔ̱ɔ̱p kiɛ caap nuäärä ti na̱kɛ kiɛ dee ku la jiɛn a rɔ̱l ɛ kɔn ti na̱kɛ na̱k tetdiɛn nɛy ti kueckɛ ŋɔaatɔ. Kɛ civilian ni Junub kä nuäärä ti na̱k kɛ lɔar kɛ mi kueckɛ yɛn ram mi kɛ wä front line mi kä yɛ lar ɛ ŋä rebel kä ba nä kiɛ kukɛ la jiɛn yɛn general ɛ kɔ tin kuan a lɛ wä näk ɛ tetdun ɛ tɔ kueckɛ ŋɔak kä South Sudan. Nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ kɔ täämɛ yɛ ta̱a̱ min tekɛ nɛy ti te rɛyda yɛ ta̱a̱ min tekɛ Garba yɛ min ruac yɛ rɛy lɔɔk kän te ri pa̱nyɛ cɛ lar ɛ ɣöö nuäär. Kä mi na̱k kɛ nuäärä kɛ ɣöö kɛ nuäärä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuäärä. Kärɛ nɛn min ɣöö ti cärkɛ ti̱ti̱ rɛy dhɔaaran derɛ gɔaa ɣän ɣöö ciɛ kual la dɔaar tɔ. Kɛ yɛn nɛy tin kual amuɔc mislead kɛ ɣöö jiök kɛ yɛn nɛɛkun ɛ ti gɔw ni yɛn thi̱n. Dee yiey gɔaa ni yɛn. Kɛ nɛy ti diaal inath dup ba yiäkni ti nath ŋuŋuni ti a yian luaak ti kɛn diaal kuec kɛ ŋɔak kɛn. Cäŋ a jiɛc kɛ kumɛ mëë guɛth dhɔran dua̱c mac kä Aali Nil. Alaikum assalam. Mëë wëë dhɔran mëë wëë dua̱c mac kä Aali Nil. Kä wëë dua̱c mac kä Jɔŋlei. Cɛ caap cɛ kä target cɛ kä tul mäni ma thorä-kiɛn. Muwatanin civilian ti thiith dhäm. Kɛ government kä thiith dhäm kɛ ɣa̱c ɣöö cieŋ kɛ la caap dhɔriɛn. Kɛ Nathɛr cieŋ kɛ la caap dhɔriɛn. Kɛ Yio̱o̱t cieŋ kɛ la caap dhɔriɛn. Kɛ Pangak cieŋ kɛ la caap dhɔriɛn. Kɛ Nathɛr. Kumɛ jiɛn ni yɛ tuk tuɔɔk yuɛn dee wä deth ni jɛ piny pehɛ gueth mɛ yɛ wi̱c ɛ rieth thi̱n. Bɛ kä dua̱c mac kɛ nɛy tɔ diaal bɛ kä ruc mɛ jiɛn mɛ ɣɔ̱k mɛ ley dɔaar. Ɛmɛ di̱t wä ruac thi̱n ji̱n dee yiey di̱t wee kɛ nɛy tin kɔn in la pa̱r ciɛkɛ Junub ni kiɛ Nuäärä. Ɛ ɣöö la pa̱rkɛ ni kɛ yɔc ma̱a̱c kualɛ yɔc ni kɛ ma̱a̱c kä bäk ni yɛn ciɛ mɔ cä yɛ nɛn cia wä yio̱o̱t ɔ kɛn ji̱ yio̱o̱t cikɛ bi mal biakä kuɔth ɛn tätdi. Ruac in te thokdun ruac kɛ ji̱ kɛ ruac inan ruac mi go̱o̱r ɣöö bia volunteer bia ɛ lɛl bia ji̱ yio̱o̱t tin ci te nyuur dhɔriɛn bia kä jakä kuɛkä wuɔc ma̱a̱c ɛn täämɛ nɔ yac cop ɛn wanɛ mɔ. Ruac mi di̱i̱t ɛ Nuäärä. Derɛ gɔaa ɛn ɣöö guɛcnɛ ca̱a̱p tin la̱tkɛ gaat kɔn mi ruac wut Nuäärä ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn in jiäk thi̱n ɛn ɣöö kɛn nɛy ɛ ti ɛ la wakä yɔac ma̱a̱c bakä ɣöö cuath cië waŋ. Kä bäŋ ni kɛn ba kɔn bɛ nä civilian kä ɣöö kɛn mi lät kɛ la ɣöö kɛn nɛ kɔn ti guɛc kɛ jɛ ciɛ mɛn South Sudan la wä nɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Mɔ la wa näk ni ca bɔl ɛŋu. Kä mi gak ni kɛn kɛ rebel dee juɔc ni rebel raar nɛy tin ca ji̱ kɛ ɣöö kɛ rebel kɛ nɛy ti tekɛ buɔ̱m. Rebel tekɛ mac tɛk ram te mäc mä ji̱n muɔthɔn mä ɛ ben nyuur gäkä dee yɛ mɛ ta̱a̱mɛ täämɛ dee jiök woc rɔɔdu gäkä dee ci go̱o̱r. Bɛ nyuur kɛ ɣöö tɛ buɔ̱m bɛ cɔl ɛ kumɛ mɔ teŋ mɔ ba kɔ nyuak kɛɛl. Mä nɛy lɛ wä ben ruut mɛ wi̱i̱ ɛ wä juɔc bi la kumɛ. Cieŋä bi jiök ŋu cikɛ nyuur kɛɛl kɛ ji̱ mɔ kɛ tekɛ kɛ buɔ̱m. Ɛn nɔmɔ gal cia liŋ di gal Nuäärä gal. Nɔmɔ cia yɛ liŋ di liŋ in cia liŋ ni jɛ ɛn jɛn lar kɛn nhiamdan ɛn te di ruac nan ruac mi di̱i̱t ruac nan lar kɛ. Cɛ kɛn in nak kɔn a jɔk kɛl in pay a liŋ ni di̱t nä kɛn tin ca gɔaa piny tin la pal a duɔr ruëëc tin cia duɔr ti de ɣöö nɛmɛ bɛ bɛ ɣɛn di run. Jɔth ɛmɛ jɛn jɔth ɛnɛn ɛmɛ näk ji̱ ruɔ̱p kɔn. Ɛ ya liŋ ɛn ɣöö ji̱ ruɔ̱p kɔn ɛ go̱r ɛ ɣöö bi wä dhɔriɛn ɛ wal ɛ la tekɛ thi̱n mëëdan. Ɛn kɛn in ca luth kä ciök wakä näk kɛ ɣöö bikɛ dual ca pinydiɛn bi lɛ moc thɔl ɔ buk kɛn. Kä run waaŋ ba wee nɛy tin jiäk kä South Sudan kɛ Nuäärä. Ji̱ Pariaŋ thil gɔ̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ thilɛ mɛ ca lät kä kɛ. Kä kɛnɛ yic yɛn ya ji̱ ruɔ̱p kɔn ya kä wä na piny kɛn. Ba kɔn bɛ dhɔ̱ŋ thi̱n ɛn walɛ ba wee kɛ nuäärä kɛ kɛn nɛy tin bɛy ni kɛn kä Ala Nil mä kɛrɛ kä woc ŋa̱c jɛ ta̱nɛ ɣä mäc kɛn. Kä gat kɔn ruac nɛ jiäk ruac lo̱l nɛy tin kɔn tekä Sudan, nɛy tin tekä Egypt, nɛy tin tekä Wani, nɛy tin te thar pa̱a̱m ro̱l buny mɛ nɛy tin tekä Uganda tɔ, nɛy tin tekä Kenya kɛ Riek Buɔl. Nɛy tin bar rɔ lia̱a̱ kä South Sudan tin na̱k kɛ näkɛ. Kɛ ruac in ca lar min ca mat ɛ kɛn ji̱ South Sudan diaal ɛn ɣöö kɛ nuäärä mä ka̱nɛ kɛ moc riɛk kä South Sudan kiɛ kɛ Ala Nil canɛ bia naath. Gɔaa ɣän ca cäŋ däär bä wä läätdä rɛ thɛɛl in nhɔk ɛn ɣöö banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɔn ɛ yɛ. Ba bɛ nyuɔ̱th ni ɛ ruac ɛmɛ yɛ ɛn ɣöö jɛ ruac yɛ näk gaat kɔn ɣöö kɔn yaŋ ta̱nɛ kɛɛl kɛ naath kä South Sudan bia ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ mäc kälɛ mä di̱i̱t. Kä ɣän jɛn i̱ nyuakɛ ni ma jɛ kɛ tɔ̱ŋä kä gaat kɔn. Nyuakɛ ni kɔn kɛ muɔ̱c duer kɔn i̱ tin kua la wa näk ni kɔn kä area ni kɔn. Ciɛ kɛn ko̱r mɔ tɛk kä Ala Nil lɔn te ti pa̱nyɛ jɛn rɛy nuäärä jɛn rɛy lɔkä. Ci gat lɔkä ca misleading ca rɔ̱diɛn jiɛc nak ni niɛn pa̱ny lɔkä kä rɔ̱diɛn. Ti ko̱r thok duëël lan kä jiök kɛ kɔn ni kɛ nɛy tin te dueerä kɛ yɛn. Ɛ thap ɛlɔ̱ŋ guɛy in guɛy in.